Чӑваш Енрен 3 кун тулли мар мобилизаципе чӗннӗ арҫынсем хӗсмете кайрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене ашшӗ-амӑшӗсем, мӑшӑрӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, тус-юлташӗсем ӑсатрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те 3 кун республикӑри ҫар комиссариатӗнче ӗҫлерӗ. Салтаксен кӑмӑл-туйӑмӗ пирки тӗплӗнрех Алексей Зотиков репортер каласа кӑтартать. Тӑван ҫӗршыва, ҫемьене, ҫывӑх тӑвансене хӳтӗлемелле. Хӗсмете каякан салтаксем хӑйсен тӗллевӗсене пӗлеҫҫӗ, кашниех ҫӗнтерме ӑнтӑлать. Чӑннипе хатӗр пултӑм, малтанах кӗтсе лартӑм хӑҫан илсе кайнине. Кӗтрӗм, кӗтрӗм, вӑхӑт ҫиттӗр каймалла. Хатӗрлентӗмӗр кӑштах. Турри пулӑшать, пурте чӗрӗ килетпӗр, веҫех лайӑх пулать. Тулли мар мобилизаципе чӗннӗ арҫынсем пурте салтакра пулса курнӑ ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри ҫапӑҫу хирне те пӗрре мар кӗнӗ. Кунта танкистсем, артиллеристсем тата ыттисем те пур. Настроение боевое. Служить тума хатӗр. Повестка килчӗ, пӗр шухӑшсӑрах сразу по первому звонку килтӗм. Если килмелле, значит надо. Тӑн пуҫпа хӑйсене перекетлесе ӗҫлемелли, тӑшманпа кӗрешме хатӗр. Хӗсмете каякансене ӗлӗкхи чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе ӑсатрӗҫ. Вӑрҫа кайиччен никрут ура ывӑниччен ташланӑ. Хӗсмете каякан кашни салтака усал-тӗселтен упракан тутӑрсем парнелерӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсем чӑваш тӗрриллӗ салтак тутрисем хатӗрленӗ. Вӗсем ентешсене сыхлӗҫ, хӳтӗлев паллисем пулӗҫ. Ҫара каякансене ӑсатса яма тӑванӗсемпе тус-юлташӗсем чылай пухӑннӑ. Каялла сывӑ кӑна килччӗр, теҫҫӗ вӗсем. Хамӑн ывӑла ӑсатрӑм. Вӗсене ӑнӑҫу сунатӑп пурне те. Пурте сывӑ, чӗрӗ килччӗр. Вӗсене пурне те ашшӗ-амӑшӗсем кӗтеҫҫӗ, тӑванӗсем кӗтеҫҫӗ. Пурне те кӗтетпӗр вӗсене. 3 кунта республикӑри военкоматран 3 автобус кайрӗ. Салтаксем малтан пӗлӳ илӗҫ, кайран ӑна ҫарта усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков, Бахтияр Велеев.